Okay. Naland natin, kailangan maland kita. Laki ah. 9 fish, laki! Mamaw! Yeah, boy! 9 fish! Sarap yan. Yes! Yan po, 9 fish. Huli natin dito sa Sumilang. Huling pain. Sabi ko, huling pain na kumagat. Grabe, laki! Woo! Yan o. Nice fish o. Grabe. Buti hindi bumitaw yung linya ko.